ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ. ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯂꯩꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯟꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅꯤ. ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯁꯥꯠꯄꯤ ꯃꯃꯣꯝ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩ. ꯊꯥꯒꯣꯏ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯌꯥꯏꯉꯝꯕ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ: "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯃꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯃꯣꯝ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯋꯥꯏ. ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯒ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯃꯥꯅꯒ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯃꯔꯩ ꯐꯥꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ. ꯏꯆꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯩ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯥꯟꯅꯁꯤꯕ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ." ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯌꯥꯏꯉꯝꯕꯗꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ: "ꯃꯃꯥ, ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯔꯤꯕꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯏ. ꯀꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤꯕꯨ ꯈꯟꯒꯗ꯭ꯔꯥ, ꯏꯆꯥꯒꯤꯕꯨ ꯈꯟꯒꯗ꯭ꯔꯥ, ꯑꯋꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡ ꯀꯩꯗꯣꯡꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯆꯞ ꯆꯥꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ, ꯅꯪꯅ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯄꯥꯝ ꯄꯥꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯪꯉꯨ. ꯃꯁꯤꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯊꯧꯗꯥꯡꯅꯤ. ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯕꯅꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯣꯝ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯣꯝ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯌꯦꯡꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ: "ꯏꯃꯣꯝ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ, ꯏꯆꯥꯅ ꯏꯄꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯏꯄꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯏꯆꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯌꯣꯗꯣ." ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯗ ꯌꯦꯡꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ: "ꯄꯟꯊꯧ, ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯅ ꯄꯂꯦꯝ ꯄꯟꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯩꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗꯣ ꯄꯟꯊꯧ. ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯄꯂꯦꯝ ꯄꯟꯊꯧ ꯑꯅꯤꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯇꯥꯟꯅꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯑꯔꯨꯕ ꯋꯥ ꯂꯩꯔꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ, ꯑꯇꯩ ꯀꯩꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ." ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯌꯥꯏꯉꯝꯕ ꯅꯣꯛꯆꯩ. ꯉꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯄ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯏꯅꯨꯡꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ. ꯌꯥꯏꯉꯝꯕ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ: "ꯆꯥꯎꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯗ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯦꯅꯀꯣ. ꯀꯌꯥꯗ ꯍꯣꯡꯉꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯅꯪꯁꯦ ꯏꯃꯣꯝ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ, ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯅꯋꯥ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯌꯦ." ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ: "ꯑꯣ, ꯎꯕꯤꯔꯨꯅꯨ ꯎꯕꯤꯔꯨꯅꯨ ꯀꯩꯁꯨ, ꯃꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯐꯥꯔꯕ ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ. ꯑꯗꯣ ꯀꯩ ꯋꯥꯅꯣ ꯅꯣꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤꯗꯨꯕꯣ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ?" "ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯅꯃꯥꯗ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯀꯣꯟꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯪꯉꯨ. ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯠꯂꯣ, ꯅꯃꯥ ꯅꯆꯥꯅꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯖꯔꯣ." ꯃꯄꯥꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯀꯥꯗꯨꯗꯩ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ. ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ. ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯅ ꯃꯇꯧ ꯎꯠꯇꯨꯅ: "ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯏꯃꯥ, ꯅꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯀꯩ ꯋꯥꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ? ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯍꯜꯂꯨꯕ ꯏꯃꯥ." "ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯋꯥꯔꯤ ꯅꯠꯇꯦ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤꯅꯤ. ꯅꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ, ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯎ. ꯂꯨꯍꯣꯡ ꯀꯩꯗꯣꯡꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯆꯞ ꯆꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ. ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯏꯃꯥꯗ. ꯅꯄꯥꯗꯅꯦ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯇꯝꯒꯦ." ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤ: "ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ. ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦꯀꯣ. ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯄꯣꯛꯂꯨꯕꯅ ꯏꯄꯥꯝ ꯂꯝꯗꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥ ꯍꯨꯟꯆꯦꯛꯂꯝꯗꯨꯅ ꯃꯥꯟꯖ ꯃꯀꯥꯗ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯤꯀꯣ. ꯀꯌꯥꯗ ꯇꯣꯜꯂꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯦ." ꯊꯥꯒꯣꯏ ꯃꯆꯥꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯄꯜꯂꯨꯕꯗ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ: "ꯏꯆꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ? ꯍꯥ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯗꯤ? ꯅꯪ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤꯔꯣ? ꯏꯁꯦ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ. ꯉꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯣꯡꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯁꯨꯝ ꯋꯥ ꯈꯟꯅꯕꯒꯤꯅꯤ. ꯊꯥꯕꯨꯡ ꯈꯔ ꯀꯨꯝꯖꯥ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯅꯅꯤꯡ ꯅꯈꯥ ꯇꯧꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯈꯣꯗꯥ." ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ: "ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ. ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯥꯅ ꯀꯩ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯥꯈꯤꯁꯤ. ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯅ ꯐꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯩꯅ. ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯨꯔꯤꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯈꯪꯅꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯏꯃꯥ." ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯈꯪꯕꯤ ꯃꯃꯥꯅꯤ. ꯃꯆꯥꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯁꯦꯡ ꯇꯁꯦꯡꯕ ꯑꯃ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯏꯊꯤꯜ ꯈꯪꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ
asumna tapna hairagli. Adudi kaidongni bema isana karamba mawongda nupa khanba pami hayo nangna haibado hekta tawgi mana. Ima hoidi karamba pami haibiyo ningthau masa pambra misam marakte pambra haina. Marau leibi masa nupigi wa dubu taraga mamai bema nokse onthokna hei singkre haina wakhalladuda makhali. Wakhalladuda khanba khangni jimbaladudana asumna hairagli. Ahenba pambagi wadi natte adubu ibema thaina chatnabi ama oina sunthang dei nungthau oirabadi ningthau masengi macha masu launaba amana amabu ikai khumnaba michang khumnaba haibase machani. Aduna ima hoidi nangbu ningthau masada lehenba pami adu oiragadi leibak asisu ngakpada khajik mateng oigani haina khali. Maramdi aigini haibada ichanupa yawba natedo. Langlen mamagi wadu taraga tapna pakhum pirei mahangna. Adudi ima asumna torosi nasai oina nusijaba pamsaba tamba mata leitido. Aduna ima hoina ibu thazaba pamba ningthau masa sing adubu kawiro aduga ai apambado khanjaragi. Masagi wadu taraga thagoi hoi haibago makuk tudomi. Asum tawna hojikti masagi apambadubu tawragi khudak aduda masagi aningbadubu thungnaba haiduna pau chatkirami leibak ningthau macha khuding lau haiduna mathangi numit aduda pau asima leibak aduda leiriba miyam khuding su loina tarami. Aduna chaksang aduda lairaba mama masa anido wari sane asumna mama mathoi aduna masa poreibu yengna asumna hairakli. Isagi laibak asida kaibu tamlamdoino khangdi karamba masa ningolna lukhrabi masa nangonda leiyu haiba yadoino onthokna tolida ichagi maraibakse mama aina matik chadabana hojikti isasu awaba oire. Leibak ningthau macha masu kayadi ahau masaduna nungaiba wakhal kaya khanduna leiramgani. Adubu lairaba aikhoidi hayengna kari suraga kari chaba haiduna cinta tawduna leiredo. Mamana magidamak hena khangzinduna hena wabadubu uraga poirei mamada nusina yengduna kaigino imana khalloidaba wakhal kaya ama khalide nasaigidamakta thoidokna waganu aisu aina ngamnaba mawongda hingani isorna aigidamakta aini haiduna nupi masoyina tamnamgani ma aduga aikhoigi imung yamna wari boibana ai nupi thibagi wakhal khande. Ima ijagi awabase koktuna amukta haraute yamna lekhise haina aina khali. Mathoi masa nupagi penthokna hairakpa wahai kya adubu taraga nokmi tawduna asumna hairakli. Hoida isana hairagabu nama aina kaigi ahenbo wakhal ama khangani haibagi isana mama aigi pumnamakni lairaba aikhoigi sunoma haiba leiri honaba leptraga loire hainaba leibani usik asawbagi chauna apikpagina pikna haiduna adubu ibungo imadi nongmagi ahloirakli. Aduna imadi imau pamiko nangna phanaba tawro haibasida leire aidi nangonda loina sinare. Mamagi wadubu taraga poirei mamagi mapukning adubu penjanaba haiduna asumna hairami. Adumaina wakhaldo chawthoktuna yamna nungaina leyo nangna imana adumna nungaina leiraga nasaigi pukning asisu apenba haibado oisaye. Hoi chak suloire aduna ni charasi lawo ibungo isa sujana chak lamlamlani hayeng nganna amo sana saba chatki hairinini. Hoima hayengdi sana yamna sagani aduga aidi kawbu kawi ima hayengdi sana konungda chatkani ma ningthaugi sana yamna sarami madu nachaina thilba chatkani. Sana konungda chatpa haibase toina maram laitana chatpa yaba nate maduna leibak miyamna sana konung koiba chatpa yamna pamnai. Masagi wa tabada mama oiribi madi haraubada amuk tebaloizarami. Masa asi chawraktuna sana konungda matongta chatkani haina khanbada wa asi yamna nungaiba wafam ama oirami. Isagi wado tabada ima yamna nungai imana konungda chatpa phangdrasu ichadi chatkadore isana satladine yareda ima satrabasu ipenda penba haibado oire. Adubu ibungo nama aina sidringai isana amuktang oirabasu
nama aibune sana konungda pubiyuko poirei mama mathoigi wa tabada makhul thokna noksei mama asina wakhal adubu kayada sonthana khalibano haina khanbada othokpani nei manangse kaigino imana wakhal aduda yamna ahaloina khaliba adubu kaigino haibani imana ne natomta pukning hena sonthaba yaba wakhal kaya ama khanjinba khanduna leiri adugini wakhal khara chawtho ima natridi kaisu natana punsido ten mataredo khangdrida imasi wakhal se khanganu haiba sumayadi lao chak charasi mama masani do harau sak tu saki asum tawna numit asima haukhirami mathangi numita haikhiba dugi matung ina thangna balaiba ki ningthau masa ayam balaklami ningthau masa mayam malakani haiba duda taraduna lekai praja miyam do surokta thoktuna thongal de leptuna mahi mayam adu yengduna lei yengba khakni ahenba ama haiba natedo haiba ki hak leitedo ningthau masa mayam ama yaurakpagi pau taduna somna manungda langlena do loisinduna lei ahenba ama ki banate langlen phajaduna leiraba maithongda ahenba ama keningba poklamdedo ahoina dom mina ningthau masa singaduna mabu yiningdana ba haiduna thina ba haiduna kerami sana konungada thabak tawba minai nubi naisi amagomna phijet set yengbada nupa naha singna pamoidama amagom leinaba honarami mama ibe mathagoyadu harau masagi manakta lakpani adubu leiramliba oiramliba masani ngogi matoduda kaino langlen nangna tawriba sibo ha mi mayam ama lakle ningthau masa ayamba suruk yarakle aduga kaino nangna tawriba sibo ha napabungna uradi nang misei sojana chaba tari mi langlen mama aduna pakhatpa dubu uraga mama gi manangta sangsindana hairakle sumna kaigino imana masida asuk yamna pakhaliba sibo kaisu khanganu ima nasaina changyeng ama tawduna aibuluna tawgadaba nupa khangi tawbani hoi laiba ningthau masa khuding khukam pangan mangaktani heba adabu icham chamba micham gumba puksel sengba ma thige tawbani thagoi macha maki matawne kaibo haiduno aduna wa noksei langlen masu mamana nokpa uraga makhoyani changduna wa noksei do asum tawna mamaga wa tanaduna sanathonga chawba domda ningthau masa singna changakpagi mafam adomda mahak naisi saduna leptuna le tapna changakpa ningthau masa singna chanaba haiduna ngamo amamam pirami ningthau masa kharana mabema masak khangdaba thina cheramba yawi adubu tumina le khara katchaba ningthau masa amana langlen mangonda onsinna sunna hairami minai nubi naisi noina pirakpa pot ningthau masa ina sagani aina khanbro ha nakhoi gumba sidi si khibane hena phai malem lumna baleibani napa nama kari silera moine tukatche he wahai asiga loina duna ngamok ado langlen magi mamaya duna laktana sapu maga loina langsilami matawadu saudi mahakna lauri basaglona dunani puksel singbi migi awabu ubi langlen mahakti sana konungda leiribi thabak subi pakhunglon minai naisi khuding imung amagi miyoigum luna chana loina tawbani aduna naisi singna thengnaba mahak mayek singna khangi langlen ningthau masa duda onsinduna khumai tapna angamba ningthau nanai yaibu ngangpiyo khangdraduna bizaruri iningthau mahakna tawu haiduna tawbani atei kegi natedo aina tawbase hanna yenglamda ningthau masa du sauna chatkirami magi mataw aduda yengba nungaitraduna asengba naisi malaktuna asumna hairami mabemma ubada yamna nungaitre mina sanai be manangonda thina cherambase aikhoi taduna yengduna leiba ngamde aduna manunglomda sangbiro langlen sangoi haibagomna makok haiduna hairakli punsigi sangyeng haisidi ngamnaba thengnagadabani apangbi awaba khuding thingnaduna mayoknaba ngamlabadi nungaiba haibado phangrani wa adu tabada mayam adu tumin amuk leirami ahenba wa haiba ngamde somdana karam sauba ahenba phajaba khak pamba ningthau masa singdo mabemma maithong yengingbana loiri tuminna phamduna leiba ngamdre masigi mathakta lakliba mayam asi mabemma langlen mahakna khoidaba amatte hek yaudedo aduna mapagi mai ngakte haiduna
ꯃꯄꯥꯅ ꯆꯩꯔꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯥꯒꯣꯏ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯇꯍꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯔꯦ, ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ, ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯅꯪꯅ ꯁꯦꯠꯂꯤ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯐꯤꯁꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯣꯡꯂꯣ, ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯅꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯩꯕꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ, ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯜꯂꯨ, ꯂꯥꯛꯑꯣꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ꯫ ꯐꯒꯅꯤ ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯒꯦ, ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ 3 ꯋꯥꯠꯂꯤ, ꯃꯁꯤꯃꯠꯇꯒ ꯊꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯃꯅꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯆꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥ ꯊꯥꯒꯣꯏ ꯃꯅꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏ 3 ꯂꯥꯛꯂꯦ, ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅ ꯊꯤꯅ ꯆꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯗꯣꯏꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ? ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯒꯗꯣꯏꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣꯕ? ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯈꯟꯖꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯇꯥ ꯆꯥꯅꯅ ꯁꯅꯥ ꯁꯥꯕ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯃꯆꯥ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯑꯗꯣ ꯁꯅꯥ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥ ꯊꯣꯡꯖꯥꯎ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡꯂꯨꯛꯅ ꯂꯦꯞꯂꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ, ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯎꯠꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧ, ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯈꯤ꯫ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯅꯣꯡꯂꯨꯛꯄ ꯃꯇꯧ ꯎꯠꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯈꯣꯏꯔꯝꯖꯔꯤ ꯅꯥꯏꯁꯤ, ꯀ꯭ꯋꯥ ꯃꯌꯥꯝ, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯀꯧꯖꯩ, ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯄꯨꯡꯐꯝ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯊꯧ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯆꯕ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯉꯥꯃꯣꯛ ꯑꯗꯣ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯣꯏ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯇꯞꯅ ꯉꯥꯃꯣꯛ ꯑꯗꯣ ꯆꯥꯕꯤꯌꯨꯗꯣ ꯇꯝꯕ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯌꯥꯊꯪꯅꯤ, ꯁꯅꯥ ꯊꯣꯡꯖꯥꯎ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯉꯥꯃꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ, ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤꯁꯨ ꯁꯔꯨꯛ ꯇꯝꯖꯕꯅꯤ, ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯗꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯧ ꯍꯥꯏꯅ꯫ ꯑꯔꯨꯕ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯁꯅꯥ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯕ ꯄꯨꯖꯔꯛꯂꯤ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯡꯕꯨ ꯀꯩ ꯀꯧꯕꯒꯦ? ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯅ ꯀꯌꯥ ꯑꯣꯏꯕꯒꯦ? ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯗꯣ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯣꯛꯆꯩ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯪꯒ꯭ꯔꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ, ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ 2 ꯁꯨꯗꯦ, ꯁꯅꯥ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯔꯝꯗꯨꯅ ꯃꯅꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯁꯦꯠꯂꯨ ꯆꯥꯔꯨꯕ ꯃꯐꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯛ ꯍꯣꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯛ ꯈꯪꯅꯩ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯊꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯗ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯉꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯗꯤ ꯉꯥꯡꯗꯦ, ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯇꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯍꯧ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯌꯥꯏꯉꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ, ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ? ꯏꯃꯣꯝ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ, ꯍꯥ? ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯗ꯭ꯔꯤꯁꯦ? ꯁꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨꯗꯣ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯑꯃꯈꯛ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯈꯣꯡꯂꯣꯏ ꯈꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯇꯕꯨ ꯑꯆꯝꯕ ꯑꯃ ꯅꯠꯇꯦꯗꯣ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯒꯤ ꯋꯥꯗ ꯁꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯣ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯈꯛ ꯁꯣꯏꯕꯗ ꯁꯥꯎꯔꯨꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯋꯥꯕꯤꯔꯅꯨ, ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ, ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯐꯝ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯏꯃ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗꯣ꯫ ꯍꯥꯏꯌꯨꯗꯣ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ, ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯄꯥꯗ, ꯏꯆꯥꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯅꯄꯥ ꯑꯩꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯨꯡꯍꯟꯒꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯌꯥꯗꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯎ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯤꯄꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯣꯏ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏ, ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯠꯄꯗ ꯀꯩ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯕꯒꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ? ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯥꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ? ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯉꯝꯕ ꯊꯧꯕ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯣꯏꯕ ꯌꯥꯎꯈꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯨ, ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯅꯁꯥꯅ ꯌꯥꯗꯨꯅ ꯑꯍꯛꯄ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯐꯪꯗꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯧ꯫ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯊꯣꯛꯇꯦ, ꯀꯩꯕꯨ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯄꯪꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯕꯅꯦ, ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯣ ꯂꯧꯁꯤꯟꯐꯝ ꯑꯃ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯗꯣ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ, ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯌꯨꯕ ꯅꯪꯕꯣ, ꯅꯪꯅ ꯄꯪꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯕꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦꯃꯤ꯫
ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯃꯅ ꯈꯔ ꯁꯦꯠꯅꯔꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯃꯃꯥꯗ ꯌꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯩꯅ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯩ ꯍꯜꯂꯛꯇꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯈꯟꯒꯅꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯅꯆꯥꯏꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯟꯅꯅꯕ ꯅꯪꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯍꯩ ꯍꯥꯏꯖꯧꯀꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯈꯤꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅꯗꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯊꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯃꯥꯡꯉꯤ 이마기 이붕호 이마디 ปุ망망이다나 ꯅꯪ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯅꯨ 이마 이자니 세나 카이나가다ꯕ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯅꯪ ꯆꯠꯇꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯔꯅꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯔꯥꯟꯕꯗꯨꯃꯗꯤ ꯈꯪꯅꯕ ꯑꯩ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯃ ꯋꯥꯅ ꯂꯦꯟꯈꯤ ꯏꯅꯨꯡ ꯁꯨꯔꯥ ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏꯈꯤꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯇꯨꯡꯈꯨꯜ ꯇꯥꯟꯐꯝ ꯑꯃ ꯈꯪꯗꯦꯗꯣ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯑꯗꯣ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯇꯥꯕꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯌꯥꯏꯉꯝꯕꯗꯣ ꯌꯥꯏꯉꯝꯕ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯌꯦꯡꯅ ꯏꯆꯥꯒꯨꯝꯂꯕ ꯁꯥꯐꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯗꯩ ꯏꯃꯨꯡ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯩꯄꯨꯟ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯇꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯣ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯐꯝꯊꯣꯜ ꯄꯤꯒꯦ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯛꯄꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯈꯪꯂꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯅꯥꯏꯁꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯕꯦꯝꯃ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯥꯏꯁꯤ ꯁꯥꯕꯤ ꯃꯕꯦꯝꯃ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯈꯟꯕꯅ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯀꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯊꯣꯛꯄ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤꯗꯣ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯈꯤꯔꯝꯃꯤ